Ekeongani goto cha kurwase county ya Kisii abwase omurro monene nigo obwatete enyombe yamu asensemo gosasensemo ya Sebwe ekenyoro kya Nyamage ward ya Bobaracho ebunge ya Nyaribari chache county ya Kisii abwase enibe nyinge gwetana shiringi enyibo gwetana shiringi chiribu chimisanebere yagira ase enyombe yo abwase abantu gosegari omurro yekerana asenseme yo korende yanyoranga enibe nyinge yanyakabage koya korengana amuna kerori nigo bagote abuna nigo omurro yo ochaka chinsa iberene nusu chobutuko bwo kerero gento kerira enibe nyinge koya etangoro ku Charles Orina nchomanya nega igasayete yarenge mapema saa moja iga siniche kafyu ngasieka nchenga na nyomba nali metikere gento yara nasoka ngana nyomba by saa 2:30 gana lingota ebunga asengo kolere biashara ngo yale karango chana chitenganya rumuliro ubwatete dukenge makere gento in fact gento ngeo kwenga okora kende yonse ono tukarigererigo abantu bagatema kulimie gari umuriro yatemete gocha lakini konyora kere gento gyaeli in short gento na anybody with a helping hand na bago nkonya elinde na ndenchake kurugari ese naira nire maya ne problem ya sogete botuko ndomanyeti what happened yesterday lakini we hope serikali nkomanyere finally what happened muliro gocha gete chinsa cyale ngange saine iga saa 5 muliro gacha murengo mungi togo soka kira banafunzi gane base ya banafunzi togo soka toika tukanyaro muliro chiro igo ebintu bikai in fact ebintu bijete loss ya almost 700,000 no monyene is a student moro ina bosogete ugasalie bintu but finally the county yanta mete correspond ekatoretera maji ekalimio muliro but bono our request is this egavana chiche paka gaiga compensate because he is a student and stay yagochi bintu bia salekete ne binge bia almost 700,000 plus twali ku request egavana chiche paka gaiga etotegerere tomueresere because this is a business zone bona abantu abange bagocha